Hello guys, welcome back to another vlog. Malam ayu biyo hai nong na lam sogo tini chingka se kalbari phakia dara songba ingke kalbari bisinga hapka habai naikya location ro decoration bahika khaika pandal ok bahai ke kusu borok jom jak ke pandal to naithong nugo naike view nong no phunugui tongo kusu naithong no pandal bo naithong mula অনেকদিন পর মানিকে কোরা কালবারি মা ফাইকা নাইথং না প্যান্ডেল গামন জাগলা কিসা ফাক মামা জায়গা পপি বাই থং দং হয় কিসা টাইম পাস नि bagै आंगमन नाइथका बा नाना मुसुंफाना नाइमाले एफर्ट खेमेन bagै किउट सानांखा तहायना त मुसुंखा आमबे भिडियो किसमा दाखा गे हाय हाय क बबाय किस टाइम पास काटेमाले यागलो yang किसा पथाकते माइसना bagै सिं लाइन बासाजाक 3 नम्बर क्लाइनन वेटिंग खाइजाक aro paran haken line kisama basakha borok jabba jamangai nai borok berengai nai ko line basai tongo ka tikis tongan chung mahap nai mahap ka bising habai nai chung ko bising location naila wow naithogo agini rajarongni photo rok nugui kisa rosama hengkha pa naithoka bising kinu room onek toro aram nango gachin menu faika begun baja alu purji good dog tete mini item tongo arok tongo pork tongo chicken rok tongo ara chat phungai nong na chato naini di asok faika menu tongo tinini tomtom rekha ampar papar sopa kaman jagalo papar kisa testin ma tongkha apan kurum kurum pungli ya ke chicken pulao to thogo nam to best no ke chicken pulao tini ang soje best na khawa jaga ke amon pore to prai finishing dish no phaika amon pore tongo chutney tei kheer chutney bi kheer jongkho ke chutney sopa kya chutney thoka saini mani koso delicious tongkha fruit chutney ke kheer bo sota sa nana sa kheer sopa kya মোটামুটি তিনি ডিনার কমপ্লিট হা থকা কসু আমন পাইসুং কয়সানা থাকা সাসি নাইনে মেনি আरो থকর খাইমা তো মিষ্টি পাঞ্চাখা গে জর্দা দিমান জর্দা করি ফ গে জর্দা করি গে তাং খাইনে অমন মানাখা বেচারা ককrai জর্দা সারা মাসাখা গে বখো ডাই কিসা thong hai tama tongkha quite kisa bayre nai nai thong ma tongkha kam poro kisa poro local ganda samani naikya kusuk khana to kono gan to cholibo motamoti gan naima pore time pass katima pore ke kisa omon yagolo bo basang kolmara onek heat anchi normal phana basang kolmara onek heat maron tongo abo basang kolmara abo heat no marno kisa time pass kati kisa srapsa naikya bo basang kolmani ke bo gana jong kisa naikya rosa bala koso tingdong gan rosa bo to mo sawo kisa entertainment nangkha apa nangara gan liya nar khana to jagla khanai gaman jagla kisa photo shot naka ang kisa video khaijaka photo shot naka ke jamu kenye kokthai thai saka রসাখা টাইম পাস কাটিখা তিনি মানিকে পুরো মোটামুটি তাকলেন যাত্রা কাহাম ন রসাখা আমাকে জামানি বিং কুমুই আমাকে জামানি বিং বাই বড় ফটো নাই দङ ketin bagai aseng no hor kaham taisi naro video ketalo malai pinai good night bye bye see you again tata